Tere! Tänases Digitarga saates me räägime väga paljude eestlaste jaoks hinge minevast saatest Jõulutunnel, millest meil on võimalik igal aastal jõulude ajal ETV vahendusel osa saada. Ja mul on siiralt hea meel, et tänasesse Digitarga saatesse on meile külla tulnud Jõulutunneli peaprodutsent Ene-Maris Tali. Tere, Ene-Maris! Tervist! Ene-Maris, sa oled päris palju aega Jõulutunneli peaprodutsent olnud. Miks sa seda teed? Miks selle valdkonnaga, selle saatega tegelemine sulle nii hinge läheb? See saade sündis aastal 1999 ja siis selle eesmärk oli väga lihtne. Aidata inimesi ja teha head. Selle saate pealkiri on selle idee autori Linnumaa pandud ja ta mõtles, et kuskil tunneli lõpus peaks olema inimeste jaoks lootus, ehk valgus. See sama idee on olnud läbi kõikide nende aastate jaoks. Ja tegelikult see sama põhjus on ka minu jaoks hästi oluline, miks ma seda teen. See saade suudab reaalselt inimesi aidata. Sinul on juba 10. aasta Jõulutunnelit. Jõulutunnel ise on olnud 19. korda nüüd meie ees on ju. Ja. Kas saade on ka ajaga muutunud? Kas ka sinu töö sellega seoses? Päris palju. Et kui esimene tunnel, siis ta polnud veel Jõulutunnel, oli lihtne saade, kus räägiti perede olukorrast ja pärast oli siis nõustamistelefon. Sai televisiooni helistada, kus siis pädevad terapeudid või psühholoogid andsid nõu. Siis nüüd on tegelikult Jõulutunnelis saanud saade, suur saade, aga mitte üksnes saade, vaid selle kõrval me ka juba reaalselt nagu lahendame, me tuleme nagu telest saatest välja ja me püüame ka nagu ühiskonnas midagi muuta ja midagi nagu tõeliselt nagu ära teha. No ma toon mõned näited, et ma olen tunnelit teinud kaks etappi, et ma tegin aastatel 2002-2004 kolm aastat. See muutus oli esimene suur, kui esimene partner oli meil Telia. Ja lauatele oli juba telistamine, summad olid väikesed. Nüüd meil on kolm suurt operaatorit, mobiilid ja ka telefonid ja see summa, mida me kogume, ulatub kuskil 350 000 ümber. Ehk siis see partnerite hulk on muutunud, eeti tundide arv on muutunud, aga ka see, et saade pole pelk saade, vaid ta on projekt, mis läheb telemaast välja, meil on palju partnereid, et saade üks ei suuda nagu olukorda lahendada, aga koos partneritega me saame teha suure asju. Ühest küljest on teil abiks erinevad partnerid, teisest küljest jällegi need samad inimesed, kes toetavad läbi annetustelefoni teile helistamise. Kas sinu hinnangul on inimeste jaoks teineteise märkamine, hea tegemine oluline? Kas on aega muutunud sellised teemad? Kui mõelda, kui palju Eesti inimesed tegelikult appikarjatele, appipalvetele vastavad, et kui mõne kuuga on võimalik kokku saada 2 miljonit, et aidata üks väikene inimene ravile, rääkimata miljonist kokku koguda ühel hetkel, et meie inimesed on hästi helded. Ja kui ma mõtlen tunneli peale, siis tunnel kogub oma raha kokku 5, 10 ja 25 euro kaupa. Ja kui me teeme lihtsa matemaatilise tehte, ütleme, et 350 jagame 5 euroga, liigi 60 000, eks? Noh, see ei ole korrektne matemaatika, aga ikkagi see on väga suur hulk inimesi, kes selle ühe saate päeva jooksul panustab. Et ma imetlen Eesti inimesi, et tegelikult valmisolek ja tahtmine aidata on ikka väga suur. Jõulutunnel on aastate jooksul teinud väga palju head, nii kodanike helistamiste ja partnerite toel. Millise eesmärgi te sellel aastal endale seadnud olete? Millise projektiga siis täpsemalt tegu on? Tänavune teema on hästi valus, mida on hästi pikalt hoitud, kuidas ma ütlen, et nagu koduseinte vahel teemat ja probleeme. Me püüame aidata psüühiliste traumadega lapsi, ehk need lapsed, kelle hing on katki ja kelle on katki teinud täiskasvanud või siis, noh, ütleme, meie ühiskond. Need on lapsed, keda on kiusatud, kus kodus on valitsev vägivald, kus
lapsed on üksi, hüljatud, need on väärkoheldud ja nende tänu sellele traumale on nende hinges niisugune trauma, mis ei lase neil endaga toime tulla. Ja abi meie riigis on mitte päriselt neid traumasid raviv. Kui see laps läheb perearsti juurde, siis perearst tegeleb sümptomitega, kirjutab tableti või läheb haiglasse, kus tegeldakse ka sümptomitega. Ehk niisugust pikaajalist teraapilist ravi, nagu on mõjal maailmas, Põhjamaades, Hollandis, Rootsis, kus riigikohta on kuskil 700 või 800 ravikodu, meil ei ole. Ja meie püüame sel aastal nüüd koguda raha, et rajada just niisugune miljööteraapiline ravikodu noortele inimestele. Saad sa seda miljööteraapilist ravikodu Peedul, mida loodetavasti peatselt hakatakse rajama, seda natukene avada? Mida sellest täpsemalt kujutab ja milliseid variante ja lahendusi see pakub? Ravikodu tähendab tegelikult niisugust kompleksset ravimeetodit. See ei ole nüüd hoone. See on keskkond, see on tugiisikud ja terapeudid ja ka laste omavahelised suhted. Ma olen käinud Rootsis Järnas, kus niisugused ravikodud töötavad ja paar päeva tagasi käisin ka Tartus Pepleri ravikodus. See miljööteraapiline ravikodu tähendab seda, et laste jaoks luuakse hästi turvaline keskkond. Nad ei saa elus üksi hakkama, neil on kogu aeg, ütleme, kas on söömishäired või on ärevushäired, nad ei tule üksi toime, aga see keskkond, kuhu need lapsed viiakse, on hästi turvaline, neil on tugiisikud. Neil tuleb saates üks lugu 20-aastasest noorest, kes on Anne Danieli, kes on nüüd selle meie tulevase ravikodu, kuidas ma ütlen, et hing. Tema juures ravil olnud 3-4 aastat ja nüüd 20-aastasena ütleb, et ta hakkab toime tulema, ta juba õpib eriala, haavad jäävad, aga see teraapia viib inimesed nii kaugele, et nad suudavad enda hakkama saada, elada normaalset elu. Aga räägime sellest summast, kui palju see projekt üldse maksma läheb? Jõulutunneli eesmärk on koguda 750 000, see on ühe maja hind. Ja seal on arvestatud juba sellega, et me saame ettevõtjate toel päris palju materjali soodushinnaga, sest 300, see maja on ruumi poolest nagu hästi suur kahekordne, aga selle kogu selle maja maksumus meie eelarvest praegu on 750 000. Üks siis on teada, et ka Telial on oma roll sel aastal jõulutunneli kõrval seista. Ene-Maris, milline see Telia roll täpsemalt on? Telia roll on väga ilus. See, et Telia on aegade algusest peale olnud meie partner, on nagu, ütleme, ilma Teliata me ei saaks üldse tunnelit teha, sellepärast Telia kogub kannatused kokku. Üks ilus liigutus on Telia ja teiste operaatorite poolt veel. Meie annetuste pealt ei võeta sentigi maha vahendustasu. Kõik, mis inimesed annetavad, jõuab ka annetuse saajani. Aga see teine ilus liigutus, millest, mis mulle siiralt hea meel teeb, on see, et Telia oli nõus panustama ka rahaliselt. Mul oli üks unistus, mis jälle nagu väljub minu tele eelarvest. Et ma olen tahtnud ja kogu meeskond on mõelnud, et tegelikult jõuluaeg kutsuda inimesed kirikusse, kus muusikud saaksid laulda. See käib täpselt samamoodi heategevuskorras, et teha üks ilus kirikukontsert, aga seda eelarve ei võimata. Ja kui ma rääkisin Teliale sellest, et mul on niisugune unistus, siis Diana Lepits ütles, et oot, ma mõtlen. Ja peaaegu sama õhtul helistas mulle, et mis sa arvad, et mul on niisugune mõte. Ja see mõte oli nii, et Telia loobub oma laste peost ja annetab selle raha jõulutunneli jaoks. See oli Diana peas, aga see väga liigutas mind ja ma räägin teistega ka. Ja kui ta mul järgmine päev edistas, ütles, et teate, et me oleme nõus, inimesed on nõus. Siis ma arvan, et see on väga ilus tegu, aga ma arvan, et see on ilus tegu kõigepealt oma endi laste mõttes. Kui lapsed saavad aru, et ka nemad on aidanud teisi lapsi, siis ma arvan, et kiusamist ja mitte mõistmist on
tunduvalt vähem. Ja kui lapsed õppivad hoolima, siis ma arvan, et meil on tulevane põlvkond palju tervem, kui meie oleme. Telia on igatahes suurima rõõmuga teie kõrval, aga kindlasti tekis ka paljudel tänastel digitarga saatevaatajatel soov kaasa aidata. Kuidas seda on võimalik teha? Meie annetustelefonid 50 ja 25 euroga on juba avatud. Need numbrid te näete. Aga me lõime eraldi veebi keskkonna, kus saab annetada üle pangakonto pangalingiga. Ja selle keskkonna aadress on peedukodu.ee. Seal on võimalik valida ise annetussummat. Seal on ka muud infot, sealt läheb info siis digimeediasse igale poole mõjale. Seda on võimalik ise jagada, aga meil on see keskkond olemas reaalselt, kuhu siis läbi panga saab siis teha oma annetuse. Ene-Maris, ma soovin sulle hästi ilusat jõuluaega ja väga palju jõudu ja rahu hinge, et selle kõigega toime tulla ja tunnistused saaksid täidetud. Ja digitarga saate vaataja, jõulutunnel on sel aastal võtnud endale suure visiooni eesmärgi luua Peedule noorte inimeste jaoks ravikodu. Ja kindlasti selle jaoks on meie kõige abi vaja. Loodetavasti leiavad väga paljud meist selle aja ja tahtmise omapoolselt panust anda. Jõulutunneli saade on eetris 25. detsembril, eelsaade lausa 21. Aga digitarga saade on ees juba järgmisel nädalal. Kohtumiseni!